Piantayan salkitanu, ka kalinian tanu i nia ba langun a kasuguan nu Allahu Ta'ala nia, makataman sa kanu kasuguan salkitanu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ped tanu sa manga radiyallahu anhum. Ped tanu bun sa kalinian nu Allahu Ta'ala, amayka kalinian tanu mambu i kanggulan tanu kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Na isa tanu bun sa binedtuan sa radiyallahu anhum, kasuatan tanu bun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Kadtalu kun ni Abi Hurairah, kadtalu kun nu Rasulullah, tig i Abi Hurairah, makipantag sa kanu manga babay, na tig nin khairun nisa'i. Khairun nisa'i min iza nazarta ilaiha sarratka. Sarratka. Okay. Pinakamapia den tig nin sa kanu manga babay a nalabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig i Abi Hurairah, na entain sa kanilan i iza nazarta ilaiha sarratka. Apabila tig nin ka tulikan nengka sekanin, tulikan nengka sekanin antu a babay, sarratka, na mapia i ginawa nengka lun. Na nia mana, upama ka seka mama, ka su kaluma nengka, ya pimbitiala nu Rasulullah sia na su kaluma i. Ya tig nin mapia a babay kanu manga kaluma nu, na iza nazarta ilaiha sarratka. Amayka tulikan nengka, na mapia i ginawa nengka. Uway. Tulikan nengka sekanin, kanu langun nu galbek nin, na mapia i ginawa nengka. Di masakit i ginawa nengka lun. Uway, mapia i ginawa nengka mangingilay lun. Amayka tulikan nengka sekanin. Ikadua tig nin a pinakamapia a babay, na wa iza amartaha ata'atka. Nia pan ba patidtu antu i kabatiya na. Iza amartaha ata'atka. Apabila tig nin ka sugun nengka sekanin, ata'atka, na malitia ka agad. Pinakamapia tig nin a babay kanu manga kaluma nu, na iza amartaha. Apabila tig nin ka sugun nengka sekanin a mama, sugun nengka sekanin a babay, na ata'atka. Mailay nengka sekanin i malitia bun sekanin. Na lu ba pakabpun i kapia na kapangingilay nengka lun antu. Tembu su Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, na kalinian nin a benal a sugun sekanin nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal ka makua nin i bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalinian nin a benal a sugun sekanin i kaluma nin. Kanu pakakua sekanin sa balas. Ya nin antu kalinian, na uman sugun i kaluma nin, na endaw i kapalitian nin lun, na maped sekanin kanu manga babay a pinamedda nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kena mana sekita, saguna, na di ka ged makasugu, ka sakabi a sige ka sa benal a perengka. Uway. Na nia ba i napamedda nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tig nin ikatelu a sipat a babay a mapia sia kanu agama Islam, ya masla na lu den sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wa iza aqsamta. Ha? Wa iza aqsamta abarratka. Ha? Apabila ka basag ka salkanin sa mana edsapa ka den. Ha? Sapan nengka den sekanin kanu langun nu kalimbanan nengka na ipangeni nengka muna sekanin sa ampun, abarratka, na mailay nengka salkanin i patawaden nengka den a benal. Ampunen nengka den a benal. Upama ka nagkasala ka salkanin, na mailay nengka salkanin i pasin, ampunen nengka den a benal. Ha? Isa inan a napamedda nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tig nin ikapat, na wa iza ghibta anha hafizatka. Wa iza ghibta. Balisan ta. Uway, wa iza ghibta. Wa iza ghibta anha hafizatka. Hafizatka fi nafsiha wa maliha. Amayka uras antu a da ka lu, da ka lu salkanin, wa iza ghibta anha. Aden a uras a da ka lu salkanin, nia mana, di ka nin gailay, di ka pakapagilaya. Nia mana lu ka sa bala, lu ka sa sawalu upama. Ha? Na hafizatka. Parihalan ka nin a benal. Dipinsan ka nin a benal. Amayka da ka lu salkanin, na hafizatka fi nafsiha, dipinsan ka nin lu kanu sarili nin. Nia mana lu sa manggiginawa nin, na idipens ka nin a benal. Wa maliha, apeg u natabun nengka salkanin a tamuk u dua na mailay nengka salkanin i makauli ka sa pinarihala nin sa mapia. Nia mana upama, sinaligan nengka sekanin sa tamuk, upama nin, ipailay nin salka i makauli ka, na da nin binasa. Da nin a benal binasa. Tabia-tabia, aden manga babay na samantalen nin i da lu si kaluma nin. Samantalen nin i da lu si kaluma nin. Na nia ba i napamedta nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pinakamapia kanu manga babay, amayka tig nin ka da ka lu salkanin, hafizatka, na mailay nengka salkanin i parihalan ka nin a benal. Dipinsan ka nin a benal. Kena amayka da ka lu salkanin, na langun a karana tapak nengka meberi. Langun taman. Na hafizatka fi nafsiha. Nafsiha wa maliha. Maitu bun su natagak nengka tamuk u salkanin, na idipinsa nin a benal salka. Upama nin, aden man kalakaw na mama, natagak nin i kaltira nin. Uway. Na kinua nin, tinimu nin, sa da nin a benal pakialami. Ha? Uway, da nin a benal pakialami. Na tu ba i pedtalun antu a wa maliha. Apeg u natagak nengka salkanin na parihalan nin a benal sa mapia. Parihalan nin a benal sa mapia. Na isa kun intu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa khairun nisa, pinakamapia a babay. Na, okay. Nia sa Quran, na ilay nu i babay antu a, babay antu a di nin benal ipenggulan. Di nin ipenggulan, amayka da lu si kaluma nin salkanin, na di nin parihalan, apeg a ginawa nin pan na di nin bun parihalan. Pinanudtul a Quran, sia sa Suratul Yusuf. Sia nu matun sa Suratul Yusuf. Ayatan a ika-23 taman den sa ika-31. Sa kalibs i kinapanudtul a Quran sa kaluma nu Aziz sa Misr. Kaluma nu datu sa Misr. Ha? Na pinamasa nu datu si Yusuf alaihi salam. Pinanudtul a Quran nia, "Wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta laka." Tig a Quran. Aden kaluma na Aziz sa Misr, kaluma na datu sa Misr, na kagina si Yusuf alaihi salam na pibasa. Pibasa sekanin. Ka di kalinian na manga suled nin. Pibasa sekanin. Kapedsilusan na manga suled nin a benal. Bali ya nakapamasa kani Yusuf alaihi salam na datu sa Misr. Datu sa Misr. Bali, isa timpu, na da lu su datu ka lu sa opisina. Ha? Lu sa opisina. Na bali, ya pinggula nu babay a kaluma nu Aziz sa Misr, huwa fi baitiha, lu ku ludep u walay nilan, tig u Allahu Ta'ala, na wa ghallaqatil abwab. Guna su da den lu su datu, nia bu nasama si Yusuf endu sekanin, na langun a pintu a inisara. Langun a pintu nu walay na inisara nin. Wa ghallaqatil abwab. Wa qalat hayta lak. Ka tinawag nin si Yusuf. Tig nin, sia ka pan, tig nin, ha? Sia ka pan, tig nin, Yusuf. Ha? Qala ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwa. Bali tinawag nin si Yusuf, ka tig nin sia ka pan ka, mana su kuana na inibrangka nin si Yusuf, sa di ku seka pedtiken. Di ku den, tig nin, seka pedtiken. Ha? Na guna su maitu, na innahu la yuflihuz zalimun. Sabenal-benal si Yusuf mambu na di nin a benal intu kalinian, di belud. Di sekanin belud. Ha? Ka kuinta nin i tig nin, nia bu ba i nadsaban a ginawa ku na si kaluma nengka. Na di ku seka matika, ka tidtu den na pebian-bianan aku ni kaluma nengka. Ha? Di ku seka matika. Ka ped bu intu, tigin. Para bu ka da sia. Na tigin, seka saki, na di ku seka matika. Ka tidtu den tigin na pedtiakapan aku ni kaluma nengka. Na di ku seka matika. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Taman sa guna su pamitiala nu babay den a benal sekanin, na pegkiug den sekanin kaakit si Yusuf alaihi salam. Ya nin bu bagi na tinaguban nu babay su barhala lu sa kanu ung u katri nin. Ngin pamanaw sa katri nin, aden bu manga barhala pedsimban nian. Kagina kena Islam intu i. Aden barhala pedsimban. Na tinaguban nin. Guna nin pedtagubi, na inidsa ni Yusuf, ngin a kapedtaguba nengka? Tigin, kayan aku sa kailay aku nin a penggalebek sa السوء والفحشاء. Kayan aku tigin sa kailay aku na kadenan ami a nia. Penggalebek aku tigin sa di mapia. Na ya nakuinta ni Yusuf a tigin, u kayan ka sa Kadenan nengka na kena benal na saki pan i di kayan sa atalas na may nanguyag sa laki. Saki pan tigin i di kayan. Bali na tu ni Yusuf pembaluy kayan nin sa kanu Kadenan nin, إنه من عبادنا المخلصين. Na nadtalu sia i ped si Yusuf alaihi salam a ulipen nu Allahu Ta'ala a pidtataban a katigkel. Pidtataban a katigkel si Yusuf endu kaungangen. Ped sa pipian-pian endu mukhlis, ikhlas si Yusuf alaihi salam ka kanakan sekanin. Kanakan sekanin sa na timpu. Bali guna su di den, maitu den ba, gailay kasipat den nu babay i di gagaga si Yusuf, na واستبق الباب وقدت قميصه. Midsalda sian, sinalda nin, guna su kasipat nin na lumpak kanu babay, midtaguy si Yusuf. Na nalumpak nin su pintuan. Nalumpak nin su pintuan, na guna nin malumpak su pintuan, na nabukatan. Bali sinegedan nin, nasaut sekanin. Nasaut sekanin, وقدت قميصه من دبر. Na guna masaut sekanin na nakisi su balegkas nin sia sa bigkugung. Uway. قميصه. Kabalegkas, kamisita nin man. من دبر, sia sa taligkudan. Guna makisi sia sa taligkudan, وألفيا سيدها لدى الباب. Na entu ba timpu na nakauma menem si kaluma nin. Nauma bun ba time. Nampun sian sa bengawan, ha? Kapedsegeda pun, na nakauma i mama nia. Uway, guna sekanin makauma, ألفيا سيدها لدى الباب, nakatinggumay, di kinauka na pintuan, ya bun nauka nu pintuan na nan su mama. Nan sekanin, nan su Aziz, su datu. Bali sabap lu, na قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا. Tig a babay a nia. Tig u kaluma nin. Tigin, mapia nengka nangka tigin ki kaluma nin. Ha? Na ngin tigin i pakaidan ta sa mama nia a buneg? Tig u babay. Kagina nagartista su babay. Binaliktad nin. Tigin, ngin i pakaidan ta sa mama nia a buneg, ka sinamantalan nin tigin i da ka sia. Ika ba tigin. Ka nakadsalda kami ka di aku bun pegkiug. Na tig u babay, إلا أن يسجنن أو عذاب أليم. Ya ku tigin kalinian, kaluma ku na bilanggu ka si Yusuf. Ha? Bilanggu ka tigin, أو عذاب أليم. Atawa tigin ka siksa ka den, badasi ka den sa tidtu den na pakasakiti ka den sekanin. Ka di ku ina tigin katalima a sinamantalan nin i da ka sia. Tig a babay an. Sinamantalan nin tigin i da ka sia. Bali midtalu si Yusuf alaihi salam lu kanu kasangulan nu Aziz. Sa tigin, قال هي راودتني عن نفسي. Kena tigin saki simamantala ka sekanin i simamantala sa laki. Sa da ka sia. Sinamantala aku nin sa da ka sia tigin. Ka di nin ba ina katika penggula tigin u sia ka bu. Bali, sabap lu, na kabenalan den su mama. Kabenalan den su kaluma nu, kabenalan su datu. Sa ya dupa nga si Yusuf. Ya nin bu bagi, na aden isa sa kanu pamilya nu babay. وشهد شاهد من أهلها. Bun sa pamilya nin. Na midtistigu sekanin. Sa ya nin pidtalu, na tigin, إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Datu tigin, na ya ku madtalu sa leka na kukum ka sia kaluma nengka si Yusuf, sa ya nengka ikukum tigin kanilan, na ika tigin i bangga ni Yusuf anan. Ka amayka tigin ka sia nakisi, sia nakisi tigin sa قبل. kasangulan, upama ka sia nakisi tigin sa kasangulan, na fasadaqat, na ya benal tigin na si kaluma nengka nia, sa sinamantala ni Yusuf sekanin. Wa huwa minal kadhibin, na tigin ya bun dupang a si Yusuf. Amayka sia nakisi su baleg ka sa qublin, kasangulan. Tig a nia ba a midsaksi. Na tigin wa in kana qamisuhu qudda min duburin. Amay menem tigin datu ka baleg ka si Yusuf ka sia nakisi sa taligudan, na fakadhabat, budtulen si kaluma nengka. Ya tigin malbut a si kaluma nengka, wa huwa minas sadiqin, ya tigin benal si Yusuf. Na tigin kukum ka den silan dua. Na guna pegkukuman nu Aziz sa Misir, na falamma ra'a qamisahu qudda min duburin. Guna nin tu pedsima-sima su baleg ka si Yusuf, sia nakisi sa taligudan. Sia den ba nakisi sa taligudan su entu a balegas i Yusuf alaihi salam. Bali, fakadhabat, qala innahu min kaydikun, inna kaydakunna azim. Amay mambu ka su babay ka mangilin sekanin sa mapakategel den, na benal mategel. Uway, amay ka tig ka babay a nia ka kategel den, na benal den na mategel. Na tigin, Yusuf a'rid anha. Bali ya den natagu sa ginawa nu Aziz sa Misir. Na guna nin mailay, ya bun tigin kabenalan si kaluma ku, ka tu ba i pedtalu ni kaluma tigin, benal bun amay ka kategel den su babay na mategel talaga tigin. Na guna nin katawi ya kabenalan si kaluma nin, na tinawag nin si Yusuf. Tigin, Yusuf a'rid an hadha. Yusuf tigin na pangeni aku sa leka sa ampun sa taligudan ta intu a bitiala. Di ta den bitiala intu. Da intu tigin, da masuk kuana na, da lat a ginawa ku sa leka. Kagina tigin ya kabenalan si kaluma ku. Bali tigin di ta intu itagus, a'rid. Taligudan ta intu. Ganatan ta intu tigin a problema. A'rid an hadha. Tu ba tigin a problema, na di ka tumagis sa ginawa, Yusuf. Na, wastaghfir li dhanbik. Na, tu ba, pangeni aku tigin sa leka sa, tinawag nin menem su babay. Ka tigin wastaghfir li dhanbiki. Seka menem tigin a kaluma ku na pangeni ka sa ampun sa Allahu Ta'ala ka tidtu den a dusa i leka nia. Pangeni ka tigin sa ampun sa Allahu Ta'ala ka tidtu den a dusa i leka. Pendusa ka pan sa galebekan nengka antu na pendusa ka pan sa kapedtebu-tebu nengka sa kani Yusuf a nia. Na pangeni ka tigin lu sa Allahu Ta'ala sa ampun. Innaki kunti minal khati'in, ka sabenal-benal ka tigin a kaluma ku, tig u entu a Aziz sa Misir, na minal khati'in, na tidtu den a kadupangan i leka nia. Benal den tigin a kadupangan i leka nia. Na guna su maitu, na wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi. Bali na-issue den su entu a babay lu sa Madina sa Misir. Ya mana lu sa city na Misir. Na sekanin den i babay a nabadtug a tidtu den a babay i kadupang nin na imra'atul aziz, nabadtug pan i kaluma na datu. Na maitu anan sa city na Misir a kaluma na datu a bubugeren i kawag nin a babay. Na marites ba? Bali guna su maitu, na guna mamarites sekanin mabadtug, an nafsihi, na qad shaghafaha laha hubban, inna lanaraha fi dalalin mubin. Bali na ya mambu nadtalu nu entu a babay, betad nin bun tigin kadsismis na kunu ka da nu magedam i nagedam ku a nia. U sekanu bu tigin i pakagedam sa kagedam ku a nia na kena maya a babay manggula nu ma-issue kanu. Ka di ku tigin katawan a ginawa, ngin i tadtalu a manggula nu. Mapia-pia ku pan tigin, ka da nakabulad a anggula nami si Yusuf. Na ugaid tigin na sekanu bu tigin i nakagedam sa kagedam ku, na di ku katawan mambu edtalu sa lekanu, tig u entu a babay. Saki tigin da anggula nami. Da tigin anggula nami. Na matag aku na-issue, da tigin anggula nami. Ugaid tigin na ipagedam ku sa lekanu i nagedam ku a nia. Tinawag nin su langun nu manga babay sa Madina, sa Misir. Tinawag nin. Kagina kaluma na datu, pakagaga. Once a tumawag, langun na babay lumud. Ha? Langun na babay. Tinumawag sekanin sa manga babay tanan. Ha? Sa ipapanggedam nin su nagedam nin kani Yusuf alaihi salam. Ha? Bali, guna nin pedtawaga, na siyempre mambu a bisita, pinagadilan sa makan. Ya nin ipagadil lu na makan, na langun na kailangan na kagamitan sa gelatek. Maya prutas, kailangan na tebin. Upama na mangga, kailangan na upisan. Upama na milon na kailangan na tebin. Na ya itebi lun na gelatek. Bali ya nin ibetad namba, aden gelatek, na aden manga prutas, entu ba i inipagagad nin. Guna su uman i isa na bagamit den sa gelatek. Na nan pan ba ka tinawag nin si Yusuf alaihi salam. Kagina katulung. Katulung si Yusuf. Tinawag nin. Tig nin, liu ka pan Yusuf ka pamasa ka pa ini. Na nabali napilitan si Yusuf lumiu. Na namba pakaukit sa kasanguan na manga babay si Yusuf alaihi salam. Namba sekanin pakaukit. Da pedala. Ka inisaradu nin tanan. Ka tig nin, gedam ku paman i nagedam ku. Gedam nin paman, tig nin, i nagedam ku, di aku lun gaubagan. Tembu mawag bun a benal i subla den katapung sa ped. Kagina da tapun magedam i nagedam nin antu. Ngin i kangan kanu seka, tabia ka kena maitu i manggula. Da nin pun magedam. Tembu pinanudtul nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su kinaukit, timpu antu a kinaukit ni Yusuf alaihi salam. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilaihinna. Segeda ayat a nia. Bali, nia den ba i kinaukit ni Yusuf. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Nia kinapanudtul nu Allahu Ta'ala sia. Bali tig nin, guna bagukit sekanin sia tapan sa ya nanggula nu manga babay, wa a'tadat lahunna muttaka'a, wa atat kulla wahidatin minhunna sikkina. Uman i isa sa maitu bagamit sa gelatek. Bali, guna pagaukit si Yusuf, na di nian kagedam. Di nian kagedam i kapagupis nia, na sa pagupisan nia na kena ka naibed den i lima nia na sasak. Naibed den ka nia nian bun pedtulikan na si Yusuf. Pinanudtul nu Allahu Ta'ala, kutika ba antu tig nin na kinaukit ni Yusuf alaihi salam, ra'ainahu akbarnahu, na guna mailay nu entu ba manga babay pedtakubut kanu Imra'atul Aziz, kaluma nu datu, na ya nian kailay lun na akbarnahu. Ngin den a kasela na mama, ngin den a kapia na mama, ka ya nian panadtalu na, tabia ka malaikat i nia mama. Maden maya malaikat a mama i nia. Taman man sa da makalipus sekanin. Na di gagedam nu manga babay na ngatebped den i kemel nilan, da den manga kemel nilan. Sa da nian a benal magedam i nawan silan na manga lima. Natebped i manga lima nilan, da nian magedam, sabap sa kapia na palas ni Yusuf alaihi salam. Na sabap sa entu ba. Na bali sa maitu si Imra'atul Aziz, su kaluma nu datu penggegemen-gemen. Batal nu paman tig nin i nagedam ku. Na guna su maitu, na entu ba i nadtalu nu manga babay. Wa qulna hasha lillah. Tidtu den a kapia ka basi nia den ba su wata. Upama kena wata i nia, nia den ba su malaikat. Tidtu den a mama ini kapia nin i palas nin. Wa qalat, fadhalikunna alladhi lumtunani fihi laqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam. Bali, taman sa tinundug ian man. Tinundug ian si Yusuf. Bali, guna mambu gagilek i nia, na nakandua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, na pangenin ku sa leka i bilanggu aku nengka. Ya nakandua ni Yusuf a mabilanggu den sekanin ka endu di den kaudepan a manga babay antu. Inindua nin sa Allahu Ta'ala, tig nin, ya Allah, ibilanggu aku den. Pangilay ka den tig nin sa ukit a makulung aku ka di ku den katawan i kapalaguy ku sa manga babay a nia. Na entu ba i taw na nawan a kuat. Nawan a kuat. Ka entu ba i nakandua nin, tig nin bilanggu aku nengka den ya Allah. Na nabilanggu si Yusuf alaihi salam. Ka entu bu ba i ukit a kasengaw nin, na mabilanggu sekanin. Entu ba i ukit a kasengaw nin sa kanu manga babay, mabilanggu sekanin. Na saguna, na da matun nengka Yusuf a mama sa ya nin tumu i mabilanggu. Uway, ya nin mana. Da matun nengka Yusuf saguna sa maya ya nin mapakandua, ya tumu i mabilanggu aku. Uway, ya nin mana. Ya nakuwa lu, na nia ba i, wa iza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa maliha. Amayka da lu si kaluma nengka, na parihala ka benal sekanin. Sa ya ukit a kaparihala nengka lun, na ingati ka benal i ginawa nengka. Parihala sekanin, fi nafsiha, lu ka sekanin parihala sa ginawa nengka. Wa maliha, ago peguna tabu nin sa leka tamuk ka tiya kapikawanan sa di mabinasa.